Nakanyamuneza ntangere kubona leta y'u Burundi yafashe ingingo yo gukora inama rukokoma ihurikiyemwo abarundi bo mu migwi itandukanye y'ubuzima bw'igihugu. Ku bwa Faustin Ndikumana arongoye Paxem arakengurukira umukuru w'igihugu cy'u Burundi kuba yemeye kurongora iyi nama izomara imisi ibiri. Iki kikaba ari ikintu kidasanzwe muri kahise k'igihugu cy'u Burundi. Iyi nama idasanzwe izoba ku magenekerezo ya 18 na 19 Munyonyo umwaka wa 2021. Faustin Ndikumana mu kiganiro yahaye abanditsi n'abamenyesha makuru amenyesha ko aya magenekerezo akwiye kuba ntibagirwa mu gihugu cy'u Burundi. Yari n'intambwe nshasha kuko izoha akaryo incabwenge zo mu Burundi n'abahinga banonosoye ibijyanye n'ivy'ubutunzi bakazoyaga hamwe n'indongozi z'igihugu kugira ngo igihugu cy'u Burundi kibandanye gitera kije imbere. Hari inama ikomeye cyane itegekanijwe guhera ejo kugeza 19 Munyonyo izokorera mu Kigobe ihuza incabwenge zo mu Burundi n'izivuye hanze zihura n'abafata ingingo mu butegetsi hari kwisonga umukuru w'igihugu kugira bige ibijanye n'ubutunzi n'inyishu yavyo. Nakanyamuneza kadasanzwe dufise kuko ni ibintu twagumye dusaba kuva kera ico bita état généraux sur l'économie ahora muza gato iko turabisaba nagira mbonera akanyo gukengurukira kabisa umukuru w'igihugu cy'u kuri ico gikorwa kibaye gukengurukira ico gikorwa kibaye kidasanzwe. Mbere tukifuza yuko ayo matariki yoba nk'amatariki agira afatiweho kugira habe umwuka mushasha mu bijanye n'intwari ibereye n'ubutunzi muri iki gihugu. Yoba amatariki adasanzwe ntibagira abantu tuvuga tuti bwa mbere ho iyo nama izobibaye hari ku muzo w'uburongozi bushasha nyene bw'umukuru w'igihugu ahari. Ico ni ikintu ca mbere gikomeye. Ikigira kabiri ni uko irahaye akaryo incabwenge mu Burundi abahinga banonoseye ibintu bitari bike byo guhura bagahura nabo muri leta ikibanza cyabo kikaboneka kikagaragara hamwe abantu ari bango tuvugira mu kirere bigira gute urumva ubuho tugira tubishikirize n'abandi bazoba baje babishikirize indongozi zikomeye z'igihugu ariho ziri. Ikindi kandi kitunezera nuko twumva ko umukuru w'igihugu ari wazobarongoye iyo nama atari mu no kuza tumenyereye ngo kugurura ngo umuntu ari umukuru w'igihugu aruguriye ngo acagiye akahamara umwanya wose inama ni ikintu kidasanzwe. Sinzi ko nama mwari muyiherutsa umukuru w'igihugu yofata amasaha kuva mu gitondo gushaka ku mugoroba ariko araganira n'abantu ariko aratera ibyumvi. Numva mengo ni ikintu kidasanzwe cyane aheruka gira na kera. Ikindi nuko mugabo dusaba tuti ibyo babivuyemwo ibihabe nk'inama yindi yo bibaye nk'izindi kuzo nguvu zibaye n'iyindi teguwe n'ibintu byerekana ubudasa n'ibyaro. Reka rero hashobore kuca haba uburyo cyo bita cadre for kuko ibizoba bivuyemwo bija mu ngiro no gukurikirana ingene biriko biraja mu ngiro kugira bihindure Uburundi. Bihindure Uburundi. Tugatera kamo n'abanyagihugu yuko mu gifaransa ndakunda kuvuga ngo action citoyenne dynamique haragezeho n'abarundi boza barumva nk'ivyo byavuyemo bakavyumva bakabimenya kandi bagakurikirana ko bikomeje bakabisaba kuko ivyo bigiye kuvugwa bivugira nibije gukiza abarundi abanyagitwe abarundi bose. Urumva rero byo kwigira sinabibazwa nibaza yuko hoba intambwe shasha y'ukuntu abarundi bazuza barakurikirana ingene ivyo bintu biriko biraja mu bigo bakanabisaba. Ikindi gutera kamo abantu cyane mu nzego zo hejuru baba gifise gushaka ibintu bidahinduka vyamaho. Abantu bashaka ibintu ko vyamye kumbure bibaha inyungu zinaka ariko haragera ibintu byo nabo nyene bitakashika kandi kuko ahantu hose iyo hariko haraba ibintu bigira bihinduke hama abantu badashaka ko ibintu bivaho kubera bivuye aho birashobora inyungu zagezeranye hagera igihe abarundi twiyumvira Uburundi
ne tuzokwama abarundi uwo bahaye amabanga cyangwa se yiyumvire amazu angahe yiyubakira yiyumvira iki none igihugu tugihaye bandi igihugu twoba tugihaye bandi turateye akamo dushimitse ico gisata ku barundi tubabwira tuti harageze aho namwe mwumva ko ibintu ari vyanyu umukuru w'igihugu ariko arabaha okaziyo y'uko ibintu muvyumva ko ari guhanyu izo nama zibaye mukanya ivyavuyemo mukabaza ati ko bitari ko biracamo umugabo ku bategetsi bo hejuru nabo bashobora kuba bamwegereye ariko haragira yuko aba bagifise imyumvire bishaje byo kuguma mu ngendo ziteze ko ntabwo yivuga iki gihugu kigashira iyi nama ikaza tukati itugira twese ati duhinduke hanyuma duhindure Uburundi